The New Zealand period of colonial rule was marked by disaster, with one of the most significant losses of life that the Pacific has known. The crisis point of this early New Zealand governance came with the notorious Spanish influenza epidemic of 1918, with the Talune, the ship of death. In a bureaucratic bungle, the ship was allowed unquarantined into Apia Harbour, knowing that it contained a deadly flu virus. That led to the death of 20% of the population, one of the most devastating global events of that decade. O le faamai lena e fai o ou laitiiti tusa o le 8 ou tausaga. Ou te le i mai. O lau mea la na na fai o le ua o aso nei ua tofu ma paipa uma e oo i Savaii a, ae sa leai ni paipa a. O aso na o vaitafe ma vaipuna e e o asu mai vai. Ia, o lau galuega na na fai i, i, i Safune i le whanau alii. O le nuu na o si ou tinā. Toatele. Na maliu ai le tama o lou tinā ma lou tama, e leai ni tagata sa tanua fanua a, a o aso na e leai ni taavale, na o mea o taavale safanua. O aso na o le faamai e o atu le taavale safanua ma asiasi solo i tagata aua o tagata ua mamai uma lava. Ia e tasi lava se lua e togi uma i ai tagata. La e tasi lava le fanua oti na lau uma atu i ai tagata i gauta o Vaimea. Ia, ia e faapena foi Savaii. O isi lava e faaaoga mea foi ia sa sa tanu ai ia fai o ka, tata mai fai ave tanu i lua. Ia a oti la le tagata e leai se isi e lia, ia ua ua gaoga fiafia i le siapo ma le fala taai ae leai ni pusa. E o aumai mea o lapa i le sami, na ufiai lea o luga i tali ai le eleele. O aso na e leai ni apa. Fefefe a ua lautele loa e te i a ua mai, te i a ua niniva taoto. E le faapea pei o aso nei a tiga le mea ua faalogo atu tiga. Ae te i a ua faaniniva faaniniva te i a ua uma atu. E leai se fiafia aua ia a fiafia na o le fekagisi ma ma le feiloai. E le feiloai e tagi, e tagi mai lava le isi mata oko i le lona moega, ae a la ua toso atu. E leai se mea e na ona avae lava i le siapo saisai, avae ma le falalilii tele toe ufiufi ai. Ia na gogoa, na gogoa goa loa lea i le maea sai ae ae ave togi i le lua. O lou tama na, na oti lou tama o feoloolo le faamai a. Aua o le a, na oti lou tama i o i le Fagaoalii, ae ave le vaa i la e tanu i Avao. Aua o Avao le aiga lena o lou tama.